Hai teman-teman, sekarang aku akan membuat resep alami meredakan batuk. Di sini kita menggunakan 4 bahan saja. Yang pertama jahe seruas ibu jari. Kemudian ada kunyit, setengah potong jeruk nipis, dan yang terakhir 1 bungkus madu nusa, rasa jeruk nipis. Langsung saja kita buat resepnya. Pertama-tama kita masukkan jahe dan kunyit ke dalam blender. Kemudian kita tuangkan segelas air ke dalam blender. Lalu kita blender sampai jahe dan kunyitnya halus. Setelah itu, tuangkan ke dalam panci dan masak hingga mendidih. Setelah air rebusannya mendidih, kita tuang ke dalam gelas. Jangan lupa kita saring, agar ampasnya tidak ikut masuk. Setelah itu, campurkan dengan perasan jeruk nipis. Agar rasanya enak, jangan lupa masukkan sebungkus madu. Kemudian aduk-aduk hingga merata. Resep obat batuk alami siap disajikan. Terima kasih banyak telah menonton video ini. Mohon di-subscribe agar channelnya bisa berkembang.